Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит Москвантәи иааҩыз илахь еиқәҵагоу ажәабжьала. 88 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Фазиль Искандер иуацәеи иҭынхацәеи ирзишьҭит адышшыларатә шәҟәы. Фазиль Искандер аԥсуа литература адагьы адунеи зегьтәи алитератураҿы илагала дууп. Иара иҩымҭақәа рҿы ирныԥшуеит ижәлари иԥсадгьыли рахь имаз абзиабара. Фазиль Абдул-иԥа ирҿиара адунеитә литература иахәҭакуп. Аԥсны жәлар гәалсрыла ирыдыркылеит Фазиль Абдул-иԥа иԥсҭазаара иалҵра. Фазиль Искандер иҩыза аҟыбаҩ ҷыда злаз ашәҟәыҩҩы ицәыӡра алитературатә уаажәларра аҟны еиԥш ҳтәылазгьы ицәыӡ дууп. Аԥсны жәлар рыхьӡала гәалсра дула срыдышшылоит Фазиль Искандер иҭаацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, ҳәа аҳәоит адышшыларатә шәҟәы аҟны. У меня есть ощущение, что Абхазия в ближайшие годы, ну, если не случится что-то сверхъестественное, сверхстрашное, как война, но я всё-таки думаю, что это безумие не наступит. Через несколько лет она будет тем цветущим краем, который знала вся страна. А с годами, я уверен, что узнает и весь мир. Я объездил очень много стран, и скажу без патриотического преувеличения, столь красивого края я не видел. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ари амчыбжьыстәи ахҭысқәа рҟынтә иалаҳкааз иреиуоуп Аԥсни Ҟабардеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәҵарала еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа имҩаԥнагаз аилатәараҿы излацәажәаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан. Аилатәара иалахәыз ирҳәеит ари арыцхә акалам азҟаза, Кавказ ажәларқәа рпоетцәа инарылыҳәҳәо ашәҟәыҩҩы иҩаӡара иашьашәало ишазгәаҭатәу. Уи алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Ирина Арышԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ԥхьатәара дышцо атәы рылеиҳәеит ииуль 24 рзы имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәым реилатәараҿы. Иара убри аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министр Артур Амқәаб ииҩыз арзаҳал инақәыршәан, имаҵура аҿынтә ихы иақәиҭтәразы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Аамҭала аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара инапы ианҵоуп уи актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Аминистрцәа реилазаара дҵарыҭоуп аиҳабыра реилазаара ҿыц шьақәырӷәӷәахаанӡа рнапынҵақәа рынагӡаразы. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ииуль 27 рзы имҩаԥигеит абрифинг. Уи аҟны ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аԥыза-министр ԥхьатәара ишьҭра зыхҟьаз. Кәтакахьала иазгәеиҭеит уи шадҳәалам апарламент аҿы иқәгылаз азҵаареи аоппозициатә мчрақәа иҟарҵоз ақәыӷәӷәарақәеи. Аказначеитә система аусура шымҩаԥысуа атәы иалацәажәон аҩашаҽны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын ари асистема аус арура знапы алаку аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит ари аилацәажәара шазку асистема ҿыц аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа реилкаареи аусура раԥхьатәи аетапқәа шымҩаԥысуеи. Убри аан Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аилатәарахьы ааԥхьара зыҭаз аказначеитә система анагӡареи аҳәаақәҵареи знапы алаку аиҳабыра рхаҭарнакцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи рҟынтә иаҳарц шиҭаху аусурақәа рымҩаԥысшьа ихьӡарақәас иҟоу ауадаҩрақәа цәырызго азҵаарақәеи ртәы. Аԥсны Ареспубликатә биуџьет 2015 шықәсазы анагӡашьаз азакәан рыдыркылеит ахашаҽны имҩаԥысыз Жәлар реизара асессиаҿы. Жәлар реизара асессиаҿы раԥхьа иахәаԥшраны иҟан аԥыза-министр Артур Амқәаб игәрагара азҵаара. Аха иара ииҩыз арзаҳал инамаданы имаҵура аҟынтәи ихы дахьақәиҭтәу азы адепутатцәа уи ахҳәаа аҟаҵара рацәак рҽаладмырхалеит. Асессиаҿы убасгьы ирыхәаԥшны аԥсахрақәа рыларгалеит еиуеиԥшым азакәанқәа рпроектқәа. Атәыла ахада Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩыс Маиа Кәыҵниаԥҳаи Гал араион аусбарҭа аиҳабыс Денис Ашәбеи, Гал араион аусбаҩыс Кама Лашәриаԥҳаи, Очамчыра араионтә усбарҭа аиҳабыс Валери Занҭариеи ркандидатурақәа рықәшаҳаҭхаразы Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭит. Маӡалатәи абжьыҭара иабзоураны арҭ акандидатурақәа ибзиоуп ҳәа рыхҳәаан. Адепутатцәа убасгьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны апрокурор хада имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәра. Аԥсны шьаҿак ԥхьаҟа, абас ахьӡын Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа еиҿыркааз аусуратә форум. Ааԥхьара рыман Урыстәыла, Индиа, Ҭырқәтәыла, Нхыҵ Кавказ уҳәа аекономика рхырхарҭақәа рыла аус зуа аекспертцәа. Аусуратә форум ихы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аусуратә форум хықәкыс иаман Аԥсны аекономика аҿиара ахырхарҭақәа рылацәажәара. Араҟа иқәгылоз азааҭгылон атуризм, ақыҭанхамҩа уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рыла Аԥсны аҿиара азҵаара. Ииуль 28 рзы Аԥсны адгьылҵысра ҟалеит, аха ауаа рыԥсҭазаара еиԥш ахыбрақәа рзгьы ишәарҭамызт. Ҩаԥхьа адгьылҵысра ҟалоит ҳәа ауааԥсыра рыҩныҵҟа иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп, макьаназы анаука иамам убас еиԥш алшара адгьылҵысра аныҟало заа адырразы. Ахәашаҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла аиҳабыра алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәаақәҵаратә роль иазкны. Атәыла ахада иргәалаиршәеит 2006 шықәсазы аусԥҟа шҭыжьыз иакәу адәныҟатәи аполитика амҩаԥгараан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәаақәҵаратә роль азы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ари аусԥҟа инақәыршәаны анагӡаратә мчрақәа русбарҭақәа ишыруалу инарыгӡо жәларбжьаратәи аусурақәа рзы адырра адәныҟатәи аусқәа рминистррахь ирырҭаларц, жәларбжьаратәи аимадарақәа, аофициалтә ныҟәарақәа, аконсультациақәеи аиҿцәажәарақәеи рнапы зҵарҩуа мамзаргьы анапаҵаҩразы ирыдыргало адокументқәа рзы. Убри инаваргылан атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит лассы-лассы аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рныҟәарақәа рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистррахь адырра шыҟарымҵо. Рауль Ҳаџьымба аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистрра напы ианиҵеит аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьақәа зегьы ртәы ашәҟәы ианҵаны изнаргаларц. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирылацәажәон азҵаарақәа хԥа. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара аартуа Валери Бганба иҳәеит, адепутатцәа ақәшаҳаҭзар, рыԥсшьара сентиабр мзахьы иахгатәуп ҳәа шиԥхьаӡо. Амшхәаԥштә инақәыршәаны аԥгаԥсазы азакәан аиҭакра алагала рзы апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә ҳазазы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагаларагьы. Анаҩс апрель 14 2015 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапызҵаҩыз агәабзиарахьчареи аҵарадырреи анаукатә ҭҵаареи аспорти атәылауаа рсоциалтә маҵзуреи русқәа рҟны Аԥсны аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа русзуҩцәа ркатегориа хадақәа руалафахәы ашьҭыхразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азура абжьыҭаразы иқәыргылан, адепутатцәа уи иҵҿакны адгылара арҭеит. Аԥсни Боливариантәи Ареспублика Венесуелеи акультура усхк аҟны русеицуразы аиқәшаҳаҭра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит ахәашаҽны имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашьақәгылашьа, иара убасгьы аԥсахрақәа рыларгалеит аиҳабыра уаанӡа ирыдыркылаз ақәҵарақәа. Уахь иаҵанакуеит аетилтә спирт аагареи арыжәтә џьбарақәеи ауарашеи иааидкылан рыҭиразы аԥҟарақәа. Аԥсны аимадаразы азакәан инақәыршәаны арадиоцәқәырԥақәа реихшашьа шьақәырӷәӷәоуп. Аиҳабыра убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит афымца лашара ахархәаразы уаанӡатәи ақәҵара. Аминистрцәа реилазаара алахәылацәа реилатәараҿы Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи раионқәеи Афон ақалақьи рҟны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыргыларазы ауааԥсыра рарзаҳалқәа ирықәшаҳаҭхеит. Аҟәа имҩаԥысит ауаажәларратә еиҿкаара аиҭаира аӡыргара. Уи иалахәын аполитикатә партиақәа, ахеилакқәа рлахәылацәа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Иаԥҵоу аиҿкаараҿы ахықәкы хадақәа ируакуп ауаажәлар рыҩныҵҟа аилибакаара абжьаҵара. Аиҭаира аҵхантәаҩцәас иалхуп аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ аполитик Леонид Лакербаиа, Жәлар Реизара адепутат Ахра Кәакәасқьыр. Имҩаԥысит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аилатәара. Уаҟа азҵаара хаданы иқәгылан асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы ҿыц иалхра. Уи азы иаԥҵан быжьҩык асахьаҭыхыҩцәа злахәыз аилазаара: Ельвира Арсалиа, Виссарион Ҵәыџь, Витали Џьениа, Леонид Еныкь, Адгәыр Ӡиӡариа, Руслан Габлиа, Адгәыр Амԥар. Аилазаара аӡбамҭала Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩыс далхуп Адгәыр Амԥар. Уажә иаамҭоуп ҳтема алацәажәара. Аԥсни, Ҟабардеи, Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи шәышықәса ҵра азгәарҭараны иҟоуп 2017 шықәсазы. Аҳәынҭқарратә комиссиа еиқәнаршәаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан амҽхак ҭбаауп. Уи алахәцәа алацәажәеит Баграт Уасил-иԥа изку ақәгыларақәа, анаукатә конференциақәа, ахәылԥазқәа, акласстә сааҭқәа, ихарҭәаау иҩымҭақәа реизгақәа рҭыжьра, апоет ду изку адокументалтә фильм аҭыхра уҳәа еиуеиԥшым аиԥыларақәа рымҩаԥгара шхымԥадатәиу. Иара убасгьы иалацәажәеит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭаны иҟоу Баграт Шьынқәба иҩны амузеи астатус ҷыда аҭара. Абарҭқәа зегьы инарҭбаан рылацәажәаразы уажәтәи ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит акомиссиа алахәцәа ируаӡәку, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны афырхаҵа, раԥхьаӡа иргылан Баграт Уасил-иԥа имаҭа Леуан Миқаа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Абзиара шәымаз. Баграт Шьынқәба иҩымҭа ҵаулақәа рҟны ианыԥшуеит аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара, дахьиз иқыҭа, ижәлар рҟазшьа, рыуаҩра, рыгәаӷьра, рдунеихәаԥшышьа. Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа рыла иааӡоу абиԥарақәа маҷым. Жәлар рпоет, жәлар рыбзиабаҩ Баграт Уасил-иԥа иааигәаны дыздыруаз зегьы анихцәажәо ирҳәоит, даара дуаҩы аамсҭашәан ҳәа. Лассы-лассы шәцалозма Ҷлоуҟа шәабду рахь? Насгьы апоезиеи апрозеи аҳра ахьыруаз Шьынқәыраа рхәышҭаара шәанаҭаауазтәи шәгәалашәарақәа ҳацеиҩышәшар ҳҭахын. Дзеиԥшра уаҩыз Баграт Уасил-иԥа аҩны ҭаацәашәала? Раԥхьа иргыланы Баграт Уасил-иԥа изыҳәан Ҷлоу Апарнас, абри апоетцәа, Бырзентәылан апоетцәа рҟны аҭыԥ, апоезиа ахьыҟаз аҭыԥ иаҩызан. Иара убраҟа ибзианы ицааиуан иажәеинраалақәа аҩроума, апроза аҩроума, убраҟа ашьыжь дгыланы, ашьхақәа анаҩ ахь днаԥшны ииҩуаз ажәеинраалақәа рацәан. Иара изыҳәан уи Парнасын, Ҷлоу. Ҩбагьы иара, аԥхьа ииашаны ишазгәашәҭаз еиԥш, ажәлар дрылагылан. Убри аҟынтә иара Ҷлоу даннеиуаз ауаа еизон. Ирацәаҩӡаны еизон, ҳауацәа, ҳҭахцәа, Ҷлоуаа, абыргцәа, зегьы ҳашҭаҿы убраҟа, иашҭаҿы еизалон. Убраҟа еибырҳәоз рыгәҭыхақәа акәын, ақыҭа апроблемақәа даара дазҿлымҳан, еиуеиԥшым азҵаарақәа иӡбауан, ақыҭа даара, даара дацхраауан. Убри иара дандепутатыз, уи ашьҭахь уи адепутатрагьы акраҵанакуан, Москвала ииӡбоз азҵаарақәа ақыҭа азыҳәан ирацәан. Уи ашьҭахь апредседатель президиума апарламент данеиҳабыз, уи аамҭа азыҳәангьы илшарақәа рацәан ақыҭа азыҳәан. Убри аҟынтә ақыҭа иалҵыз зегьы, убра инеиуаз зегьы драцәажәон, убраҟа абри аизаратә ҭыԥ еиԥш иуԥхьаӡар ҟалон, иаднаԥхьалоз рацәаҩын Баграт Уасил-иԥа иашҭаҟны. Иара ишыжәбо еиԥш иҭбаауп, убри азыҳәан аҵла ду амҵан аицәажәарагьы ажәытә аԥсуаа шеицәажәоз убыс, иара аҵла амҵан длатәон, иаакәыршаны атәарҭақәа гылан, убраҟа унеишь-уааишь зырҳәоз зегьы Ҷлоуаа еизауан, уаҟа ҳауацәа, ҳҭахцәа зегьы убыс исгәалашәоит. Уажә уи ҳаналацәажәа, уажә ааигәа ҳҭыхратә гәыԥ ыҟан Лаганиахә, уаҟа иҟарҵеит аҭыхрақәа, ҳахәаԥшып, ҳаицахәаԥшып Ирина Арышԥҳа ланҵамҭа. Анаҩс иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Ҳара ҳмилаҭ аҿ ииуан аҵеицәа дуқәа, шәышықәсала ҳаԥсадгьыл аӡыблара иалган иаазгоз. Убарҭ дреиуоуп апоет, апрозаик, адраматург, аҵарауаҩ, зрахәыцқәа хиоу ачамгәыр еиԥш аԥсадгьыл азышәаҳәаҩ, Аԥсни Ҟабардеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Баграт Шьынқәба ирҿиаратә баҩхатәра ду иабзоураны аԥсуа сахьаркыратә литература ахьтәы фонд иаланагалеит зыҩаӡара ҳараку, ажәлар ирылаҵәахьоу алирикатәи, аепикатәи ԥҵамҭақәа. Иара ипоезиа ианыԥшуеит ҩашьара зқәым асахьаркыратә хәыцра акультура. Уи акырӡа ишьҭнахит, еизнарҳаит амилаҭтә классикатә традициа. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа зегьы иргәылсуеит иара иԥсадгьыли ибызшәеи ижәлари рахь имаз абзиабара. Баграт Уасил-иԥа гәык-ԥсыкала бзиа ибон дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Ҷлоу. Ароуп ахьыҟоу иара иҩны амузеигьы. Ари аҭыԥ ахьыҟоу уаҩы изымдыруазар, аԥшаара мариам. Амҩан џьаргьы иуԥылом аҩны амузеи ашҟа унеирц азызну аҩырақәа. Иара убас аҭыԥ аҿы ҳаннеи иҳамбаӡеит ари Баграт Шьынқәба иҩны амузеи шакәу атәы уазҳәо ҩыракгьы. Ашҭа ҳанааҭала, иаҳԥылеит ара иаԥшәыманы иҟоу ала. Абар аҵла ашәшьыраҿы ахьгылоу ашәҟәыҩҩы дзықәтәоз асқам. Сабшалеи мҽышалеи абраҟа еизон ирацәаҩны ақыҭауаа, асасцәа. Баграт Шьынқәба иаирҳәон аԥхьарца, ианиҵон абыргцәа изеиҭарҳәоз ажәабжьқәа. Ҳамҩахыҵит аҩны ашҟа. Ара зегьы Баграт Уасил-иԥа иԥсы анҭаз еиԥш иҟоуп. Абар асасцәа ахьыдикылоз ауада, аҭӡамцқәа рҟны икыдуп ашәҟәыҩҩы иҭоурых еиҭазҳәо афотосахьақәа. Шолохов, Твардовски, Симонов, Астафиев, Евтушенко, еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәеи Баграт Уасил-иԥеи еибабон, пату еиқәырҵон. Егьи ауадаҿы иаабоит Баграт Шьынқәба ихәыҷра инаркны иԥсҭазааратә мҩа зныԥшуа афотосахьақәа. Ара иҟоуп иҭаацәа зегьы, иаҳәшьцәа, иԥшәма, ихәыҷқәа, имаҭацәа. Ахԥатәи ауада арҿиаҩы иуада. Ара игылоуп ашәҟәыҩҩы аус ахьиуаз астол. Абар иара икалам. Ари аҩны амузеи иаҭаауеит ирацәаҩны ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, Урыстәылантәи аныҟәаҩцәа. Абар илыҩуа агәаларшәагатә шәҟәаҿы амузеи иаҭааз руаӡәк Альбина Анқәаб. Иахьада Баграт Шьынқәба иҩны амузеи аҟны смааӡацызт. Иахьатәи амш сара сзыҳәан иныҳәа дууп. Баграт Шьынқәба ипоезиа, иажәабжьқәа, ироманқәа еиҵагылоу изызҳауа аҿар Анцәа иџьшьахартә еиԥш бзиа ибаны ҳаԥхьоит. Сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит ашәҟәыҩҩы ду наунагӡа ҳажәлар ргәалашәараҿы дшынхо. Астеллажқәа рыҟамзаара иахҟьаны ара ицәыргам Баграт Шьынқәба ирҿиара зныԥшуа аекспонатқәа. Арахь ҳаазгаз Баграт Шьынқәба иаҳәшьаԥа Роберт Џьонуа иажәақәа рыла, Баграт Уасил-иԥа имоуп ихатә архивгьы. Уи иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы аус адимулац, иҭеимҵаац. Роберт Џьонуа иаҳзеиҭеиҳәеит амузеи иахьатәи аҭагылазаашьа. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа изныкымкәа ацхыраара шриҭахьоугьы уи иазхом. Ара зынӡа иҟаӡам аӡы. Аҩны зегьы амҿы иалхуп, убри аҟнытә аӡы аҟамзаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Ари амузеи аиҳабы даман, лара уи дахылаԥшуан, иагу-иабзоу дацклаԥшуан. Аха иахьазы аҩны амузеи ахылаԥшра ҳәа акгьы амам. Аекспонатқәа зегьы асабеи абызкаҭаҳаи иаганы иҟоуп. Ашәҟәыҩҩы бзиа иибоз амилаҭтә шәҵатә акәзар, аԥарԥалыкь иафахьеит. Ана-ара иубоит ахәылԥҵысқәа икылырфааз аҭуан. Иара убасгьы даара иуашәшәыроуп ашҭаҿы игылоу аԥацха аҭагылазаашьа. Ахыб кылсуеит. Роберт Џьонуа иажәақәа рыла, сынтәа асы анлеи еилаҳар ҳәа ишәон, аха макьаназ иацәцеит. Ари аԥацхаҿы ашәҟәыҩҩы атәара бзиа ибон, ауаџьаҟ акәша-мыкәша ихәыҷқәеи имаҭацәеи еизганы. Ирзеиҭеиҳәон ажәабжьқәеи алакәқәеи, ирзаирҳәон аԥхьарца. Абри аҽқәа ԥыхьоуп сара сахьиз. Абраҟоуп раԥхьаӡа сшьаҿақәа ахьеихызгаз. Абраҟа еизалон асасцәа, ажәабжьҳәацәа, алафҳәацәа. Абраҟа абри ахчныз аханы аԥхьарцарҳәацәа тәаны, иагьараан аԥхьарцақәа дырҳәахьан. Сара сшазыӡырҩуаз, егьа шәыҵхык ихаларгьы ацәа сакуамызт. Абасоуп ҳара ишаҳбаз Баграт Шьынқәба иҩны амузеи. Уажәазы ари аҩны аԥшәма Аласба, лассы шәгьежьы ҳәа ҳанаҳәозшәа, алаҭраа иҳахәаԥшуан. Ирина Арышԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Аԥсуа телехәаԥшра абри апроблема абас шәахцәажәеит, ицәырыжәгеит. Ҳазхьаԥшыртә зегьы ҟашәҵеит. Ҳәарас иаҭахуи, ари азҵаара аӡәык-ҩыџьак ирылшом. Ари аҳәынҭқарреи ҳаргьы ҳамчқәа зегьы еилаҵаны иҟаҳҵо усуп. Абраҟа исҳәарц исҭаху, саншьа Бинур Баграт-иԥа убри азҵаара даара дахылаԥшуеит, ацхыраара ду ҟаиҵоит. Аха уи имч, са сымч егьи еизмырхаӡакәа, са сгәанала, аҳәынҭқарреи ҳареи зегьы ҳаицхырааны абас аус ҟаҳҵар ҳалшоит. Иара аус злоу иара еиқәырханы иҟоуп. Иара ишахәҭоу маҷк, зынӡа маҷк ауп иаҭаху, аха уи системла иҟаҵатәу усуп. Уи аҳәынҭқарратә биуџьет иалазар, системла еиҿкаауа усуп. Ҳаргьы излаҳалшо ала ҳацхраауеит, ҳәарада, уаҟа иӡбау азҵаарақәа рацәоуп, аха иӡбамгьы ыҟоуп. Убра ҳаицгылар, зегьы иҳалшо рацәахоит. Уҩыза ажәалагалагьы ыҟан, уажәааигәа ари амчыбжь азы имҩаԥгаз Аԥсны Ахада иқәҵарала еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа еиқәнаршәаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан шәаналацәажәозгьы. Уаҵәҟьагьы ишьҭыхын абри аҩны амузеи ацхыраара аҭара, аиҭашьақәыргылара. Уи иазку анҵамҭагь ҳамоуп, ҳаицахәаԥшып, нас иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Аԥсни Ҟабарда жәлари рпоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭараз иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аартуа, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Шамил Аӡынба иҳәеит иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа шырацәоу, убри аҟынтә аҽазыҟаҵарақәа заа ирылагазарц шахәҭоу. Макьана нас ҳаԥхьанӡа шықәсык шьҭоуп, аха уи аамҭа лассы иԥырны ицоит. Иахьа ҳалацәажәароуп иҳалшо, иҳалымшогьы ҳалҳаршароуп, убри иаҭахуп ҳәа иаԥхьаӡозар. Аԥсны жәлар, аԥсуаа ахьынхо, ҳадиаспорақәа, ҳәарада, ҳтәылаҿы акәымкәа, ҳтәыла аамышьҭахь адиаспорақәа ирацәаӡаны иахьынхо, убра ирылшогьы ҳара дҵак раҳҭома, дара ргәаанагара ҳәаны абри ишәҳадгыл ҳәа ҳарҳәома, уигьы зегьы ҳаԥхьа нас уи ҳалацәажәап, иҳаӡбап. Аҳәынҭқарратә комиссиа иқәнаршәаз аусмҩаԥгатәқәа рыплан амҽхак ҭбаауп, ихымԥадатәны иҟаҵатәу ҳәа иалкаауп Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа атом рацәала рҭыжьра. Ишазгәаҭоу ала, аиубилеитә рыцхә инамаданы иҭыжьхо аизга иагәылалоит жәлар рышәҟәыҩҩы ипоезиа, ипроза, ипублицистика. Иара убасгьы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан иҟоу Баграт Шьынқәба иҩны амузеи астатус ҷыда аҭара. Имҩаԥгахоит апоет ду исахьаркыратә рҿиареи инаукатә ҭынхеи, иҳәынҭқарратә уаажәларратә усзуреи ирызку адунеижәларбжьаратәи аконференциақәа. Акомиссиа аилатәараҿы иалацәажәан адокументалтә фильм аԥҵаратәгьы. Иҟоу агәҭакала уи ианыԥшароуп Баграт Шьынқәба иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Иара убасгьы аиашьаратә республикақәа рҿы Баграт Уасил-иԥа ирҿиаратә хәылԥазқәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит Ҭырқәтәыла, Маиҟәаԥ, Черкесск, Нальчик. Ари аус иадыԥхьалахоит аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа. Ус баша ажәала акәӡам, уара, Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература апрозагьы, апоезиагьы аурысшәаҟны Пушкин ашьаҭа шикыз аурыс литературатә бызшәа, убыс ашьаҭагьы, аиҵыхрагьы, аихаҳарагьы, убыс зегь илшеит, уара. Иара убасгьы иазгәаҭоуп ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара, аиубилеи ахьааԥхьара рыҭахоит инагоу аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәеи. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Араҟа анҵамҭаҿ ишаҳбаз еиԥш, ирацәоуп ажәалагалақәа, ирацәоуп иҟаҵатәу, аиубилеи азгәаҭаразы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәа. Шәара хаҭала раԥхьаӡа иргыланы, ихымԥадатәиуп, нап зырктәу, зегь раԥхьаӡа абриоуп ҳәа ишәыԥхьаӡо иарбану? Раԥхьа иргыланы даара ииашоуп, абас заанаҵ шықәсыбжак бжьоуп, 100 шықәса аҵра ашықәс ҟалаанӡа, абас заанаҵ аилатәара ахьыҟалаз. Уаҟа Владимир Зантариа апроект, апрограмма ҳадигалеит, уи ашьҭахь ажәалагалақәа рацәаны иҟаҳҵеит. Убри аҟынтә абри апроцесс уажәы заанаҵ ҳшалагаз даара агәра ҳнаргоит, убри ишахәҭоу, аҳаракыра бзианы ишыҟало атәы. Абраҟа исҳәарц исҭахыз, раԥхьа иргыланы уи Аԥсны жәлар рзыҳәан, аԥсуа идеологиа азыҳәан, аԥсуа культура азыҳәан даара аҵак ду змоу хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар Баграт Уасил-иԥа даара дактуалтәуп иахьа. Иара иҩымҭақәа, иара иаҵаиҵаз абри убраҟа агәаанагарақәа, аҵакы даара иаҳҭаху аԥсуа идеологиа ашьақәгылара аҟны даара иаҳҭаху усуп. Убыс раԥхьа иргыланы убри аформулақәа, жәеинраалала аформулақәа иҟаиҵаз, раԥхьа иргыланы аԥсуа бызшәа аформула. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьхьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Уи аԥсуа бызшәа азыҳәан аҵак ӷәӷәа амоуп, избанзар иаҳдыруеит даараӡа иаԥырхагақәаз аԥыхьа, уажәы ишаамҭану иаҳԥырхагоу атәы. Уи актәи, аҩбатәи аԥсуаа рформула, аԥсуаа ҳаугозар ҳа ҳтәы хазуп, ҳхаӡы аҵкьыс аӡә изы ҳразуп. Уи аформула аԥсуаа рҟны иҳарӡыр, аразра, уи ҳаидеологиа аҟны иашьагәыҭу идеиоуп аразра. Аԥсуаа жәнатә аахыс аразра рыман, убри акәын ҳара ҳӡырызгоз. Ахԥатәи аформула ацынҵәарах иалоу, зыԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы цәыӡит. Абри аформула ауп иаҳа иҳараку Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа рҿы иҟаԥшьу рахәыцны ишцо. Уи иаҵанакуа даара ирацәоуп. Аԥсадгьыл абзиабара, аԥсадгьыл аиқәырхара, аԥсадгьыл азыҳәан ахымеигӡара, убырҭ зегьы ҳара ҳаидеологиа иахәаша, убри цәыраҳгар, аҿар рааӡара, ҳара ҳаидеологиа ашьҭыхраҟны, ҳкультура ашьҭыхраҟны, ҳбызшәа ашьҭыхраҟны даара иацхраауеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ажәлар ирныҳәан иҟаларц азыҳәан убыс еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟаҵатәуп, ажәлари абри аҽырҩроума, нас атеатртә ақәгыларақәа адәаҟноума, ажәеинраала зехьынџьара ақалақь цыԥхьаӡа рҳәароума, убыс ажәлар ирныҳәаны иҟаҵатәуп ҳәа убыс агәаанагара убри ҳаилатәараҟны ицәырҵит убри. Аи, убри, нас уи акы ҩбаны, аҳәаанырцә уажәы ҳара ҳазхазҵаз атәылақәа маҷуп, аха апоезиа, акультура аҳәаақәа амаӡам. Аҳәаақәа амаӡам, убри аҟынтә Баграт Уасил-иԥа ирҿиамҭақәа здыруа атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны, иаҳҳәап, Венгриа, Болгариа, Германиа, убарҭ атәылақәа рҟны еиуеиԥшым ахәылԥазқәа аҟаҵара, убраҟа ажәеинраалақәа ирыԥхьазар, иаҳҳәап, ахәылԥазқәа ҟаҵазар, аԥсуа культура, аԥсуа литература иазкы, убри аԥсуа жәлар рзыҳәан даара ибзиахоит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи ҳӡырызго акны иҳаԥхьаӡар ҟалоит. Абарҭ аусмҩаԥгатәқәа рыплан макьана ишьақәырӷәӷәаӡам. Ҳгәаанагарақәа зегьы аплан уажәазы шәалацәажәеит? Ҳалацәажәеит. Аплан идуу аплан ахь ианылоит. Убри ашьҭахь хәҭа-хәҭала акомиссиа иаҿу, уажә иаҳҳәап, асахьаҭыхыҩцәа, урҭ ргәыԥ ҟалоит, аҵарауаа ргәыԥ ҟалоит, абас аиҿкаарақәа, аныҳәатә еиҿкаарақәа ҟазҵо ргәыԥ ҟалоит. Убырҭ хаз-хазы аус руеит, нас иҟарҵаз апрограмма, асценари еиқәыршәаны аплан ду ианылоит. Зегь акны? Зегь акны ианылоит. Ҿҳәарас иамоу иара, ианбанӡа? Уи аҿҳәарагьы ус ҳаламцәажәаӡеит, мызкы аума, ҩымз аума, аха иаарласны иҟаҳҵаша усуп, избанзар уаҟагьы ҳалацәажәеит ари апрограмма абиуџьет анрыдыркыло иалало, убыс ҳалацәажәеит, уигьы аамҭа маҷуп. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны афырхаҵа Леуан Миқаа. Абри ала аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» хыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.